Halo Sobat YouTube, kembali lagi dengan kami di channel YouTube Gading Channel AGB. Pada kesempatan ini saya akan membagikan video cara meracik lumut untuk mancing nila. Jadi bagi teman-teman yang penasaran, silahkan tonton video ini sampai selesai. Terima kasih. Di video kali ini saya akan memberikan video cara meracik lumut untuk mancing nila dengan susu dengo. Oke, kita siapkan bahannya dulu. Ini lumut halus. Pastikan lumutnya sudah dicuci bersih. Jangan lupa air bersih. Oke, kita mulai. Oke teman-teman, maaf apabila suaranya tidak jelas karena kebetulan saya sedang sakit gigi ini. Oke, untuk langkah pertama kita masukkan 2 gelas takaran lumut. Pastikan lumutnya sudah dicuci bersih ya. Untuk lumutnya saya menggunakan lumut halus atau lumut budidaya kolam. Oke, 1 gelas. Untuk lumutnya 2 gelas takaran saja. Oke teman-teman, setelah lumutnya kita masukkan, tahap selanjutnya kita kasih air bersih. Untuk takaran air bersih cukup dengan 3 gelas saja. 3 gelas takaran air bersih. Air bersihnya bebas, mau pas mancing di sungai boleh, pas diracik di kolam juga boleh. Intinya air bersih agar hasilnya lebih maksimal, campurannya itu lebih maksimal. Oke, untuk yang terakhir susu denko, saya menggunakan susu denko warna putih. Untuk takaran susu denkonya cukup dengan 2 sendok makan saja. Oke, takarannya cukup 2 sendok makan saja. Nah, segini. Setelah semua tercampur, kita aduk sampai merata. Tinggal diaduk-aduk terus sampai benar-benar susu dengonya itu tercampur dengan lumut. Oh ya teman-teman, untuk racikan lumut ini usahakan sehari pakai ya. Jadi benar-benar sehari itu harus habis, tidak bisa dipakai untuk besoknya lagi. Jadi harus sekali pakai. Diracik hari ini buat mancing hari ini usahakan habis, jangan buat besok lagi. Besoknya lagi harus meracik yang baru lagi, soalnya untuk lumut cepat busuk gitu. Pastikan kalau teman-teman memancing harus bisa menyesuaikan takarannya saja. Seandainya takarannya ini masih kurang, bisa dibuat lagi biar menghemat. Nah, kurang lebihnya hasilnya seperti ini ya. Cocok sekali buat mancing ikan nila di sungai atau di embung, di rawa-rawa dan lain sebagainya. Oke teman-teman, sampai di sini dulu videonya. Selamat mencoba dan semoga bermanfaat. Terima kasih.